Mira, os voy a enseñar una prótesis curiosa. Lo curioso que tiene es que es para pacientes que son grandes brusistas o grandes apretadores que hayan tenido malas experiencias con otros materiales. Este es un material que va fresado, este es el disco donde se fresa, es una prótesis que va atornillada, en este caso sobre 6 implantes, lleva una primaria de titanio, una secundaria acetálica, se une todo y se atornilla en boca. En este caso va a poner un tornillo nada más, pero sería atornillada sobre 6 implantes. Y nada, y así quedaría, para pacientes brusistas, pacientes grandes apretadores. Por ahora es lo que mejor solución me está dando.